وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه amin. Maka telah berkata Imam Al-Baihaqi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya, dan kita mendapat manfaat serta berkat ilmu. Ada sahabat yang tak perlu diberitahu apa yang berlaku kepadanya kepada Rasulullah, atas alasan dia tidak terkenal. Sedangkan doa Nabi, saudara, semua orang harapkan doa Nabi, semua. Bukan kita mengharapkan syafaat Nabi SAW. Sebab itu Nabi bila dengar perempuan tukang sapu Masjid Madinah dikuburkan tanpa pengetahuan Rasulullah, dan Nabi tidak mendoakannya, Nabi tidak solat jenazah padanya, maka Nabi pergi ke kuburnya dan Nabi solat di atas kubur. Maksudnya di sisi kubur. Demikian juga Nabi mendengar lelaki yang juga tukang sapu masjid. Nabi pergi ke kuburnya, maka Nabi solat. Demikian juga bila Nabi SAW mendengar ibu Jabir, ia dikebumikan, sudah ditanam, sudah diselesaikan oleh sahabat lain, maka tidak perlu Rasulullah selesaikan, maka Rasulullah pergi juga ke kuburnya. Sebab itu jumhur ulama menyatakan disyariatkan solat jenazah di kawasan perkuburan. Sampai bila? Imam Ahmad memberi tempoh sebulan tempoh kematian. Kalau kita tak sembahyang lagi ke mak kita balik luar negara, mak kita dah dikebumikan, ayah kita dikebumikan, kawan rapat kita sudah dikebumikan, geng-geng kita sudah dikebumikan, sekali dengan kita sekolah dulu, kita masih boleh berpeluang sembahyang di kawasan perkuburan. Sembahyang jenazah pergi, Allah, kita tak perokok dan sudut, ia mudah. Kita solat. Syafi'i memberi syarat, selagi mana mayat tadi tak hancur. Jadi kalau dia mati-mati yang baik, ya kita harapkan mayatnya tidak hancur, maka selama-lamanya. Baik, kalau kita mengambil secara akalnya, dalam tempoh beberapa hari mayat tak hancur. Tak hancur dengan maksud tak hancur seluruhnya sampai tinggal tulang. Kalau setakat pecah perut, mayat akan pecah perut dan sebagainya, itu belum hancur. Belum hancur dengan makna tinggal campur dengan tanah. Tetapi ulama lain menyatakan tidak. Sesungguhnya perbuatan Nabi SAW tidak menunjukkan tempoh. Selagi mana dia tidak disembahyangkan, orang tadi tak sembahyangkan jenazah, dia disunatkan menyembahyangkannya walaupun di sisi perkuburan. Sebab itu kalau kita kadang-kadang nak sembahyang, kalau mayatnya orang nak usung, nak cepat, tak apa, biarkan dia pergi sampai kawasan perkuburan, semua solat di situ. Ini sunnah. Dan di sana ada puluhan hadis. Saya menurut tiga hadis. Bukan di sana, kalau saya cungkir korek keluar hari ini, puluhan hadis yang menunjukkan Nabi SAW sembahyang di kawasan perkuburan. Bukan para sahabat. Ia masih disunatkan. Kalau saudara ada nenek, tak sembahyang, nenek dulu mati. Sebab kadang-kadang kita nenek, kalau mati nenek saudara, tak payah baliklah sibuk. Kita mungkin ada signifikan mak, ayah, adik-beradik. Tapi kalau nenek saudara tiri pula tu, payah anak balik, memang sibuk, tak boleh cuti. Tiba-tiba kita berpeluang balik raya, berpeluang. Kita ziarah yang hidup, kita ziarah yang mati. Soalnya dengan kehidupan orang beriman, kita disunatkan ziarah yang hidup dan yang mati. Kita bukan hanya ziarah orang hidup, kita menziarah orang mati juga disunatkan. Ia termasuk dengan makna ziarah. Kerana orang mati jauh lebih memerlukan kita daripada orang hidup. Orang hidup dia tengok dia datang, Nabilah berahu, lampaukan Nabilah nasi aku, kadang-kadang. Tapi orang mati jauh kita datang, dia menghargai. Dia amat memerlukan kita, amat memerlukan. Memerlukan doa kita, memerlukan istighnas, teman. Sebagaimana kata Amr bin Al-As pada anaknya, jangan kamu lari sesudah kamu kebumikan aku. Aku inginkan istighnas, teman. Aku ingin teman. Walaupun aku tahu aku berada bersama malaikat, tapi aku tahu kamu berada di atas, teman. So macam ginilah kita dalam etika. Kalau seorang etika seorang naik meremang dulu ni, etika seorang masjid tak ada orang, meremang dulu naik. Tiba rasa macam ada jin apa benda lah. Kita tahu setan ikat tapi jin sedang tak, dia pun etika juga. Bang balik etika sebelum kita meremang naik suara kepala. Tapi bila kita ada orang etika, walaupun dia duduk belakang, kita rasa tenang. Walaupun dia tak cakap kita, kita berada di masjid ni, kita tahu ada orang hujung sana, ada orang buat air kat luar, kita rasa tenang, kita tak akan rasa takut. Kita tahu ada orang. Demikian juga ahli pun. Bila kita tahu ada orang, dia ada. Orang duduk kat kawasan kubur, bukan duduk termenung macam tu. Dia pasti berbicara, berdoa, dia pasti berzikir dan sebagainya. Dan itu amat kita berhajat kepada memperbanyakkan ziarah orang mati. Di samping kita dapat manfaat ingatkan kematian, melembutkan hati. Sebab hati kita keras sebab jarang tengok orang mati, jarang ke kubur.
keras semua. Keras tak keras baca Quran nak menangis pun payah. Keras. Sebab tu pergi jaga kubur. Khususnya saudara mara kita lah, khususnya orang kerabat kita. Dan kalau orang kita tak sembahyang lagi, masih boleh disembahyangkan. Ini mafhum ataupun munaqashah, perbincangan daripada kata para alim ulama. Namun at-tahqiq yang sebenarnya saya katakan, tidak ada hak untuk melakukan solat jenazah pada orang yang sudah mati, yang sudah dikebumikan. Sebab itu kata ulama, antara kelebihan solat jenazah bukan sekadar dia diampunkan oleh Allah, kita juga diampun daripada solat jenazah itu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.